إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumanse touzour, ser frer, ser, pou nou get le rapel ki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet zot pou tande dan namaz Isha, kot imam finn lir ki li swa premie rakat ou deziem rakat, soura 49, soura Al-Hujurat. Al-Hujurat, le pliriel de Hujra, ki vedir enn lasam. Dan sa soura la, ser frer, ser, enn soura ki finn revel dan Madina, Allah subhanahu wa ta'ala amenn boukou lalwa, boukou rapel konsernan personalite, karakter d'enn personn. An premie, kan Allah subhanahu wa ta'ala inn koumanse mem, kan li finn amenn ver bann sahaba, pou zot pa presipit lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, me pli gran rapel ki avek nou, inshallah, lor sa ki nou finn tande, Allah subhanahu wa ta'ala, li introdwir enn de bann baz fondamantal dan nou relizion, se kan li dir, "Innamal mu'minuna ikhwa." Sert, bann ki ena iman, bann ki ena lafwa, se bann frer. Vedir, mem bann ser rant ladan, vedir, sa frer ki mo trouv li dan Lafrik, dan Lenn, dan bann pei pov, lefe ki li ena iman, li relie avek mwa lor kiksoz ki pli for dan larelasion, se de frer, oubien frer enn ser. Kiksoz pli for ki ena dan larelasion, sa. Oblizeman, nou, enn misie, enn madam, be demin kan li donn so madam talak, madam la refer so lavi, misie la refer so lavi. Toulede revinn etranze, etranzer, wi, non. Me selman sa frer, ser la, demin zot kapav pa koze pandan 10 bann ane. Kikenn kapav kas sa relasion frer la, la? Pa kapav kase sa. Li kapav mo kouzin, li kapav ninport kwa. Me selman premie relasion ki pli for ki ena, ser frer, ser, parey kouma premie kiksoz ki fer ou vinn pli for dan posed enn kiksoz. Ki premie? Kouma ou kapav posed enn kiksoz? Mo'nn aste. Enn dimoun inn donn mwa. Be la, si kan mo'nn aste, enn kikenn kapav dir mwa, "Me kot to gagn kas?" Letan mo dir li, "Enn inn donn mwa kado," to'nn demande, lakoz sa li'nn donn twa. Me selman si mo dir li, "Mo'nn gagn sa an eritaz, papa inn kit pou mwa sa." Ki li pou dir? Pena nanye pou dir. Lakoz sa nou pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, kan li koz konsernan Jannah, li dir, "Wa tilkal jannatu allati urithtumuha." Ki zot gagn sa kom eritaz. Parski se lafason ki to erit, to vinn poseser, to vinn propriyeter d'enn kiksoz pli for ki existe sa, se kan to'nn gagn li an eritaz. Personn pa kapav mont twa ledwa lor la. Personn pa kapav mont twa ledwa lor la. Parey koumsa mem, relasion pli for ki ena, se de frer. Allah subhanahu wa ta'ala, dan enn bout dan enn aya, li koz sa bout la. "Innamal mu'minuna ikhwa." Enn bout sa. Ou kone kifer? Parski apre sa, li pou amenn bann kiksoz ki kapav detrir sa fraternite la. Detrir li. Kone pou nou al elabor enn par enn, nou pou sort enn tipe tro boukou andeor le size. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koumans koz lor lamokri, "La yaskhar qawmun." Me selman, lor sa ki nou ti anvi atir latansion azordi, se sa move zabitid ki nou'nn gagne met non ar dimoun. met enn non avek dimoun. Kone ena dimoun, pa kone, kapav li ti depi tipti, ti anvi travay dan leta sivil, on dire li devlop sa dan li pou li met non ar dimoun, e li trouv li kontan, pa pey li, hein? Pa pey li sa. Li kontan. Sa non la, li kapav vinn par enn de bann erer ki dimoun la enn fwa inn fer, enn de bann mankman fizik de sa personn la, enn de bann kalite, ninport kwa. Li met enn non avek li, li sarye sa. Ziska kone ki pwin, so vre non nou pa kone, nou kone par lot non. So vre non nou pa kone. Konbien koumsa? Pou gagn onte pou dir ou, on dire letan dan dime li'nn mor, letan pe dir ou, li dir so ki sa matiaz sonie, letan on dire pe bizin sit so non, bizin dir ou, osi koni sou le nom de. Pou bizin dir ou par ki non koni aster. Be sa premie ki met sa non la ar li, li pa per al enn tigit. Li pa per al enn tigit. Ki li al met enn non avek enn dimoun. Ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe koz avek Aisha radiyallahu anha, li pe koz avek li, pe adres avek li, konsernan enn lot parmi so bann madam, Safiya radiyallahu anha. Dan pe koze, Aisha radiyallahu anha pou kone, vedir dan bann lezot epouz ki ena, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan kit dunya, ti ena sis madam sou so responsabilite. Vedir pou bizin enn parmi bann la la, Aisha radiyallahu anha, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koz ar li, "Ah, sa ki inpe kourt la." Li pe koz konsernan kisannla la? Li pe koz konsernan Safiya radiyallahu anha. Li pa pe fer mokri avek li, pa pe boufonn li la. Li pe rod fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kone, mo'nn kone lakel ou pe dir la. Tann ki Leprofet dir li. O Aisha, sertennman to'nn dir enn mo, enn mo. Si met sa dan lamer, li sanz gou lamer. Sorry, konparezon ki nou pou amene la la, ou kapav trouv li inpe so, me parfwa, nou bizin koze dan sa fason la, parski kan nou dir diber ou pas lao tire, me mantek ou bizin kabos ledwa la pou tir li. Si ou pou tir li parey kouma diber, li pa pou sorti sa. Si ou get lamer, konbien dimoun fer twalet dan lamer? Eski gou la inn sanze selman? Zame li sanze. Me selman sa parol la, si met sa dan lamer ki arive, ki pli for alor? Ki pli for la? Be ki lefe ena devan Allah, kan mo'nn met enn non, mo'nn kriy enn dimoun par ot ke so non, par so bann kalite, so bann mankman ki ena? Ki lefe sa ena kot Allah? Kone kot pli grav la la? Letan ou al kone mwa mo'nn met sa non la ar li. Ki mo pou reponn kot Allah? Tou dimoun dan landrwa konn sa zanfan la par sa non la. Li'nn grandi, mo'nn gagn tan mor, zot tou ankor pe kriye li. Ki mo'nn sarye, frer? Ki mo'nn sarye? Non, me ou kone kan kriye li, li reponn. Be lakoz sa ki arive lerla. Donk, se parmi bann kiksoz, ser frer, ser, ki kan nou al lakaz, letan nou reget bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala amene detrir sa relasion la, se enn parmi. Answit, alafin, dan ayat 13, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ayyuhan nas, o bann dimoun, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha." Nou finn kre zot, sorry la, nou finn kre zot depi dhakar, bann zom, wa untha, bann fam. Donk, pa pou ena de zom, pa pou ena de fam la. Perdi letan, ou va dire pou al dir drwa omoseksiel, sa la, dan vid la. Ou kone enn mizilman zame pou aksepte sa la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ayyuhan nas, o bann dimoun, o limanite. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha." Nou finn kre zot depi enn maskilin, enn zom, e depi enn fam. "Wa ja'alnakum shu'uban," sha'b. Nou finn fer zot vinn bann group. "Wa qabail," qabila, bann tribi. "Li ta'arafu," pou zot konn enn a lot. Kone kifer Allah pa'nn kre mwa, pa'nn fer mwa vinn dan mem fami ar ou? Be non, ou pa res par isi, ou. Pa, mo pa res par isi. Inn kre nou lwin, Afin ki ou sirnom konn mo sirnom, nou konn enn a lot. Lita'arafu. Lam, lam kasra, lam sababiya, larezon ki fer enn kre nou koumsa. Lakoz enn kre nou koumsa. Allah subhanahu wa ta'ala, a lepok, parmi bann Arab, vedir bann la ti parmi, zot viv par tribi, zot. Tel tribi port tel nom, Jabiri, zot, sak tribi ena so nom. Nou, nou ena sirnom, nou. Nou ena sirnom. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala inn kre nou koumsa, pou ki nou konn enn a lot. Parski mo fami avek ou fami, nou ena diferan fason viv, diferan fason ki nou grandi nou zanfan. Kot mwa, kan ou rantre, ou bizin tir savat depi laport lantouraz. Lexanp sa, hein? Ou marse, ou pran pantouf, ou vini. Me kot ou kapav, kan rantre, rant an savat. Parski toulezour, mama pou netwaye. Li ale koumsa, ou trouv bann diferans la, la? Kot ou dan diri pa met disel. Me kot li, li pou mete. Kot ou, kot li, ou trouv bann diferans la, la? Lerla nou al trouve ki, ofet, sa lemond la, ena boukou dimoun diferan. Boukou dimoun diferan. Dan sa diferans la, aster, dan sa diferans la, avan ki to asize, to al dir, e plito mo mem ta. Avan sa mo la sot dan to labous, Allah subhanahu wa ta'ala tris lakord la, li dir, "Inna akramakum indallahi atqakum." Me selman to kone, sa ki ena plis valer devan Allah, se selwi ki ena plis taqwa. Pa to mod de vi ki pou fer twa vinn meyer kot Allah. Pa to lakaz, pa loto ki to roule, pa linz ki to mete. Non, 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 non. Parski kot twa, kan dizon fer enn asta, pou bizin asize, met kouto dan drwat, fourset dan gos, akote kouyer, ok. Lot la, li kouma li rise mem so lame, li manz ar lame par la. Ah, to manz ar kouyer, twa. Me pena okenn diferans, sa. To pe krwar lakoz to manz ar lame, to vinn pli meyer ki li? Pa pans sa la. Wi, to kapav pe met enn sunna plis, to gagn plis rekonpans. Me selman, eski to vinn meyer ki li? Pa neseser. Pa neseser. Mo sot Esha, mo ale, mo pas kot tabazi anba, mo trouv li ankor pe asize. E, to pa fer Esha, ta? Hein? Wi. Mo'nn dir li. Me selman, eski lakoz mo'nn fer Esha, mo meyer ki li? Pa les sa panse la vinn dan nou latet. Wi, to'nn gagn pese, to pa finn fer namaz la. Me selman sa pa ve dir ki mo meyer ki twa. Sa mem kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala ki fer li pe fini elabor sa devan nou. Parski de milion dane de sela, Iblis par ki inn gagn malediksion? Par sa siperiorite la. Sa moman ki li al santi li meyer ki enn lot. Ok. Lakoz sa, fodre pa ou panse, letan mo'nn vinn masjid, mo trouv so zanfan res galoupe, mwa mo zanfan res asize kot mwa. Lot la so zanfan res galoupe. Kouma mo rant dan loto. Ayo, to pa kone entel, si inn amenn so zanfan zordi. Dezord, bondie twa. Kouma mama papa la fer? Hein? Sa va drol, mama papa. To fatig twa. To bwar delo? To lagorz pa sek? Ou dire li'nn koumans santi li, li mem meyer mama, ankor enn tigit loto la koumans mont dan ler, sitan li pe koze, pe flate la. Larou nepli poz lor sime. Sitan ou dire pe gonfle. Zame to pans sa. Zame to pans sa. Parski sa zanfan ki to trouv li pe fer tawaf dan masjid la, demin Allah subhanahu wa ta'ala kapav fer li mem vinn imam sa masjid la. Demin Allah subhanahu wa ta'ala kapav fer li vinn enn de bann meyer serviter ki ena dan sa landrwa la. Wi, to pa'nn kontan sa aksion la, to koz zis sa aksion la. Li fer enn tipe dezord, pa'nn tro tande, dezord. Ok, aret la, hein? Me selman letan to konpar li ar sa ki pou twa. Letan konparezon vini ki pou bizin ena. Pou bizin ena enn ki meyer dan konparezon. Pou bizin, samem ki to bizin pa fer la, la. Lakoz sa, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li montre nou, nou finn kre zot parmi bann group, nou finn kre zot parmi bann tribi. Me selman rapel zot mem. Pa krwar to fami pli bien ki sa lot fami la. Pa lakoz dan Lenn to bato inn sot tel landrwa, twa. Twa dan Lenn to bato inn sot tel landrwa. Lakoz twa to masjid ena de minaret, sa ena so masjid ena kat. Pa sa ki fer twa vinn meyer. Sa ki fer twa vinn meyer, se kwa? Se sa taqwa ki to ena la. Inna akramakum indallahi atqakum. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, sertennman limem, Alim. Alim, lor so konesans. Kifer li amenn sa non la? Parski kisannla ki ena plis takwa la, parmi noumem la? Kisannla ki konn sa? It's Allah. Pa lakoz mo koze, vedir mo ena plis takwa ki ou, pena nanye ki dir sa. Pa lakoz mo labarb pli long. Pa lakoz, wi, tou kout li vini so bone lor so latet. Mo, tou sa la pa vini sa. Wi, to kapav gagn sawab par bann bonn aksion ki to fer. Me selman, eski sa fer twa vinn meyer devan Allah? Ser frer, ser, sa zame nou pou kone sa. Sa zame, sa zame nou pou kone. Sa, seki Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, inn permet nou pou tande dan namaz Isha. Nou kontign lor seki nou ti arete ladernie fwa. Vedir bann kiksoz ki deranz enn dimoun dan so swalat. Deranze dan ki fason? Vedir fer so latet pa res anplas. Get ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou. Wa qala Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "La salata bi hadarati at-ta'am." Pena swalat kan manze inn pre. Hadis la koumsa mem la. Hadis ki trouv dan Sahih Muslim. Repran hadis la aster. Premie kiksoz ki vinn avek nou, se linterdiksion ki vinn an premie. La salat. Kouma ou trouv linterdiksion vinn an premie, vedir lalwa la se samem la, pa pou enn exkiz. Lalwa la se samem. Par exanp, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Iza uqimatis salat", kan pe donn iqama pou salat, "la salata illa al-maktuba." Pena namaz exsepte sa ki obligatwar. Vedir tou bann lezot namaz ki ou pe pans pou al fer la, ki arive? Pena, pena. Pena li la swalat, pena swalat la. Ou kone kifer? Parski vedir la, si mo gete fajar 5h15, mo rant dan masjid 5h14, 30 segonn, imam pe koumans koste, mo la dibout dan kwin laba, Allahu Akbar. Mo fer mo de rakat sunnat touzour. Parski fajar, li pa bizin li long, ti mo ramas li lor krepisaz. Ou va gagn tan fini, mo rant dan namaz la, fini, fini kokin li la. Ti mama, mo trouv li sinp, mwa. Pli grav ankor, mo'nn fini rantre, namaz inn fini debout. Namaz inn fini debout. Pou mo pa rat sa de rakat la ki mo fer mwa, wala ddalin, amin. Oh, aster li koumanse, Allahu Akbar. Bate vit, vit. Komie frer fer sa erer la? Pou bann ser, parski zot mem imam zot. Donk, zot pran, zot gagn letan fer zot de rakat, zot pena nanye pou prese. Me nou, nou, komie frer fer sa erer la? Enn, si ou gagn letan, ou dire vinn pli boner. Ou si ou abitie fer li, omwin enn fwa, de fwa, ou fer li apre. Kouma sa sahaba la ti fer. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fini fer fajar, li get li pe fer swalat, li dimann bann sahaba ki li pe fer la. Bann dir, ya Rasoulillah, so de rakat avan fajar, aster ki li pe fer. Rasoul sallam inn aprouv li, li res trankil. Me nou pa fer li vinn enn labitid, touletan apre fajar. De 365, de kout mo'nn rate. Ok. E non pa lor 365, de kout mo'nn gagne. E la 363 la, la mo'nn fer li apre sa la, non. Donk, kan nou get li, letan sa dimoun la, li debout dan swalat sa ler la, kifer? Parski li dir la swalat, pena namaz. Isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir la swalat, pena. Dan lemo swalat, ou trouv pena alif lam. Pena alif lam. Vedir li pa'nn definir ki swalat. An dot mo, ninport ki, ninport ki namaz rant ladan alor. Ninport ki namaz. Ou rant lakaz taler, ou pa ti ankor dine, e kot to pe ale? Mo pa ankor fer witar la. Ay, mo'nn fini tir to manze, kouver li touzour, mo fer witar la. Pa fer sa erer la. Pa fer sa erer la. Al manze aster. Mwa ki mo pou panse la, mwa? Mo fini fer witar, mo fini tou, tir badiou, swa asize alez, ankor briani landime, ha. Kone parfwa briani landime, ki sa ti pou namou, vinn enn tigit pli bon ki zour ki ti kwi. Get be Afzal dir mwa wi. Si enn gran dimoun pe aprouv sa, be, kisannla ki pou kapav dir lekontrer la? Wi, nou kontigne. Mo'nn fini fer mo witar, mo'nn fini fer tou. La, aster mo asize ale. Me selman get sa erer ki mo al fer la, san ki mo rann mwa kont. Mo'nn rant lakaz, manze inn pre pou mwa la, wi non? Mo pa ankor fer mo de rakat sunna apre magrib. Ki mo fer? Al koumans manze avan. Kone kifer mo'nn dir ou de rakat apre magrib? Parski, alhamdulillah, aster nou ena fasilite, kouma nou fini. Me selman, ser frer, ser, pran li bien. Ibn Qayyim, rahimahullah, li dir nou, dan so liv, zame Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, finn fer de rakat apre Maghrib dan masjid. Zame li fer sa. Ibn Qayyim, rahimahullah, li dir nou, zame Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, finn fer de rakat apre Maghrib dan masjid. Touletan kot sa li fer li? Dan so lakaz. Dan so lakaz. La ki nou al konpran kan li dir nou, gard inpe nou bann sunna pou nou fer lakaz. Ou kone, parski azordi, letan ou trouv enn de gran dimoun pe fer sunna, bann zenes la pe asize lor wazoukana, pe koze, "Chut, sunna fer lakaz, sa. Sunna, ti pa kone bizin fer lakaz." Kouma rezonn koumsa pou bann zenes la? Wi. Ofet, li pou al lakaz, li pou fer ankor beta. Pa bizin to gagn traka la, twa. Gran dimoun la, la, li pou al lakaz, li pou al fer ankor la, li. Me twa, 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 to konn hadith, sunna fer lakaz, me to pa konn hadith ki so dounia pa koz dan masjid. Sa la kot to met li, sannla? To pa konn hadith, kan enn kikenn pe fer swalat, dayer li vinn avek nou, bizin pena konversasion pou deranz li. Sa enn hadith la kot to mete? Donk, letan nou retourne, ser frer, ser, isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn li pena swalat kan manze inn pre. De la, li kler la. Vedir, dimoun la kan pou debout dan namaz, so latet kot pou ete? E ninport ki manze la, pa neseser zis dine la. Li kapav fini, on dire kan li pe al Esha, to fini manz to deser la, non, apre Esha. Papa, manz to ale. Manz to ale. Parski letan to fer Esha, ayo, bann ti zanfan inn vini, avan kapav refiz zot. Dan Esha, to pa al pans tou sa la. Me selman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn presizion la bien aster. Dan lot hadith la, li dir nou, si dine inn servi e ler swalat inn rantre, manze avan fer swalat Maghrib, e pa prese pou terminn to manze. Esey konpran ki pe dir nou la, frer. Kifer inn amenn sa presizion la? Sel namaz ki so ler bien restrin, se kwa? Se ki namaz? Fajar, Maghrib. Fajar, Maghrib, pou ena zis 1 er tan par la. Fajar pa pou ena nanye pou tini nou, exsepte sehri, be kouma azan Fajar done, fini. Me kan tandi ki Maghrib, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, malgre li, li konn tou sa la, ki li dir nou? Li dir nou koumsa, manze apre to fer Maghrib. E li gagn pou dir nou, pa prese pou terminn to manze. Pa pe dir twa apresie manze la, la. Pe dir twa kan to pou debout dan namaz la, fodre et sir ki pena nanye ki dan to, sa ki li pe montre nou. Ya Rasoulallah, ou pe fer manze vinn avan, wi, pa lakoz manze la, me selman lakoz namaz la. Fodre vreman kan to finn fer to Allahu Akbar, e to rod kiksoz dan to latet, pena nanye, tou vid. To pena traka, be mo'nn kit li kot mo'nn met savat. Parski mo'nn kone mo pe rant dan lakaz selwi ki'nn kre traka ek so solision. To pena det, be mo'nn vinn avek selwi ki pli ris. Ki, be, pe rod kiksoz pou fatig mwa dan mo namaz. Pena. Pena. Pa les mem, pa dan to latet aster, to lestoma. Ou dire letan li koumans grogne, pa les sa osi alor. To'nn resi kontrol to latet, kontrol vant la aster. Manze apre to ale. E ki kalite manze? Pa prese. Pa prese. Pa fer kouma dir kan to pe fer iftar, kouma li sorti, enn dan labous, de dan de lame. E li bliye, li bizin al lor motosiklet zordi. Kouma to pou fer sa la, papa? Asize manze, bay. Asize manze. Pa met twa dan bann sitiasion koumsa. Asize manze bien. Ok? Fini rins to labous. Apre to fer namaz. Fodre ou dir kan to pe debout, to pe fer namaz, pena nanye ki pou fatig twa. Parmi bann kiksoz, ser frer, ser, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amene. E sa, sirtou pou bann frer, tes la vinn dan bann dernie rakat. Ou kone ki deza ou pe fer Esha, katriem rakat, letan imam debout, e ou koumans santi ou anvi al irine, bizin al twalet. Ki kas sa namaz la ale la, ankor 2 minit. E mwa, tini pa enn problem pou mwa. Pa tini pa enn problem pou twa ki ena la. Pa tini ki enn problem pou twa ki ena la. Se ki kan to pou tini to bezwin, lor ki to pou konsantre aster? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn amenn de kiksoz prinsipal. Enn, nouritir, deziem, kan li pou sorti. Pou nou kone in between. Tou kiksoz ki ena avek twa, insan, ki pou fer to lespri pa dan namaz, fini kit li avan, apre to vini. Kit li, apre to vini. Kouma nou ti dir, to pa met loto lor parking, ena sa kas ladan. Me kifer to bizin fer sa? Ayo, mo'nn kit portmone dan box loto. Al dibout kot loto la, kan to misie sot namaz vini, li ava ouver, li ava, al fer namaz lakaz aster. Wi. Apre letan mo pou debout pou mo fer jouma, oubien mo vinn fer namaz an jamaat, mo lespri kot pou ete la? Kone mo misie pa met lok dan loto la? Ki namaz nou pou fer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer e ser, naha an yusalli rajul wa huwa haqin. Haqin ki ve dir? Ve dir li pe tini so bann bezwin natirel. Ve dir li bizin al twalet la, li. Li bizin al twalet. E get bien presizion ki vini. Wa huwa haqin. Waw, kouma alhamdulillah, de trwa fwa nou pas lor la. Waw, parmi bann kote gramer, signifikasion ki ena, enn se e. Mwa e twa. Innal ladhina amanu wa amilus salihat. Bann ki ena iman e fer bonn aksion. Waw, li vinn wawul qasm, fer serman. Wash-shamsi wa duhaha, wad-duha. Kouma nou kone waw la se serman? Premie mo la pran kasra, li pran zer. Trwaziem signifikasion de waw, se wawul hal. Ve dir ki halat li ete. Mo'nn rantre e bann la pe fer roukou. Dakhaltu wal imamu raki'un. Wa, wa. Mo dir waw ki fer, parski se halat ki mo'nn trouve. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, li finn anpes an yusalli rajul, ve dir dimoun la li dan namaz la, wi non? An yusalli, li pe fer namaz. Wa huwa haqin, me selman li dan sa halat la. Dan ki halat? Li pe bizin tini so vant pou li pa pipi. To pa gagn drwa fer, hein? Pena namaz pou twa. Ve dir, get kouma mo met momem dan enn move lanbara. Enn, kote medikal, kouma mo kone aster? Kone kouma mo kone? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asize dan masjid. Ser frer e ser, parmi bann hadith ki mo dire, kone kan pe dir nou Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parfwa nou bizin poz noumem lakestion vreman, a ki nivo mo pran li kom enn exanp? A ki pwin, a ki nivo mo pran li kom enn lexanp? Kifer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asize ek so bann konpagnon dan masjid, enn bedwin rantre, li irinn dan masjid. E ou kone ki ete sa la? Ki masjid pe dir la, Ikhwanul Muslimin? Ki masjid pe dir la? Masjid Nabawi. Enn namaz ou fer laba, ou gagn 1000. Dajjal pa rantre dan sa kalite landrwa la. Iman pou retourn dan sa landrwa la, dan sa basti la, parey kouma enn serpan retourn dan so trou kan, on dirait, panik lor li. Li rant dan sa masjid la, li irinn dan masjid la, li. Ou moutawalli, ou pe get li. Ki ou fer? Kisannla ki moutawalli masjid la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li mal latet. Amir, mo dir, kisannla moutawalli, moujahid, ena pe montre mwa twa. Mo dir kisannla. Non, ve dir pou Masjid Nabawi. Letan nou gete imam, pli gran imam, selwi ki, ek so bann sahaba, tou la, e to rant dan masjid la, to irine. Bann la fini met dan porte. Les li fini, les li fini. Les li fini. Ser frer e ser, komie bann la pou explike kan enn dimoun irine, li bizin pa aret so irinn? Pa arete. Les li ale, kouma ou pe fer dan ou linz, les li ale. Apre ou al bengne, pa aret li selman. Kantite ditor ki kapav fer, pa sagrin, ou aste enn linz nef. Letan li fini, deziem, li dir so bann konpagnon, li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amenn enn resipian delo pou mwa, e li mem li lav sa delo. Mwa, moutawalli mwa, kouma deza lav masjid? Kan mo'nn deza, pa bizin ale Wazoukana. Kan mo'nn deza. Non, me nou pey enn bay fer sa. Enn bay nou pey li, nou anrezistre li tou. Me dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti ena enn madam ki netway masjid, wi, non? Ti ena enn madam ki netway masjid. Ziska ki finn ariv merkredi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa trouv li, li dimann bann la, "Be sa madam ki netway masjid la kote?" Bann dir, "Ya Rasoulallah, lindi swar li'nn mor. Nou pa'nn rod deranz ou." Li dir, "Be zot pa dir mwa?" Li dir, "Be nou pa'nn rod deranz ou. Aswar li'nn mor." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, "Montre mwa kot so kabar ete." Li ale, li al kot so latet, li vir direksion qibla e li refer so namaz janaza. Sa se laprev, si demin ou ariv enn plas pou enn namaz janaza, ou'nn an retar, namaz janaza inn fini. Atann bann la fini anter dimoun la. Ou debout kot so latet, ou vir direksion qibla, ou fer ou namaz, ou refer ou, vedir aster ou fer ou namaz janaza. Sa se laprev kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa ti resi fer pou sa madam la. Nou retourne. Vedir ti ena dimoun ki netway masjid la, wi, non? Me selman dan sa sitiasion la, kisannla ki bizin, ki pran responsabilite netwaye la? Li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E li zet delo lor la do. Li netway sa bout la la. Letan li fini, li apel li. Aster li koriz dimoun la so erer. Li apel li. Kone si ena pou fer kour pedagog lor la, be, Allah kone MAI konbien letan pou bizin pran pou explik tousala la. Me get Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan sinp aksion. Li apel li, li dir li koumsa, "To kone sa se lakaz Allah." Li montre li sa se kwa avan. Li explik li ki ti sa. Answit, li dir li, pa'nn fer pou fer bann kiksoz koumsa. Aster li montre li fot la, la, hein? Get dimoun la so fot kote la. Samem parfwa ki nou dir, ser frer, ser, nou koriz enn dimoun an servi enn sandwich. Pa ou aste sandwich, ou donn li, non. Ou donn li so bann bon kalite avan. Ou montre li so fot omilie, ou remontre li so bann bon kalite. Li pa santi ki omilie ou'nn koriz li. To kone, mo get twa kouma to parmi bann zenes ki pli regilie dan masjid. E alhamdulillah, lefwa la mo'nn trouv twa fer sa, sa bien, mo beta, ki Allah gard sa dan twa. Me selman touzour kan namaz fini, pa fer tapaz kan to koze deor. Parski, ofet, nou pou get enn kout, inshallah, enn de kout nou pou fer twa donn azan, parski mo tann dir to ena enn zoli lavwa. Ofet, ki mo'nn target li la, mwa, sa koze la, la. Me selman, li'nn vinn in between de kiksoz ki mo'nn fer so eloz. Li pa santi ki mo'nn dir li sa la. Li'nn gagn mesaz la, me selman eski li santi li kouma enn pike, montre li enn koupab? To pa enn koupab la, beta. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam explik li sa se enn masjid. Li deza kone li, hein, bedwin la. Answit, li dir li, sa pa'nn fer pou fer sa. Ki kalite li'nn kontan? Li dir, "O Allah, ki to pa gagn pitie pou personn, exsepte pou mwa ek Muhammad." Li fer dwa zis pou sa de la. Pou personn. Ki kalite sa lapros la? Ou'nn deza koriz enn dimoun dan fer erer, li fer dwa pou ou? Be to bliye to osi ki to ti pe fer lontan. Net dir enn dimoun so erer. Li tir ou arsiv, li met devan ou, wi, non? Ki kalite inn bizin sa lapros la dou pou ki li terminn par ki ete? Par dwa zis pou nou de. Me selman kan nou retourn dan lesize, ser frer, ser, de la nou al trouv ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn permet bann la aret li kan li pe irine. Parski sa pou fer li ditor. Donk, si demin ariv ou sa, enn, ou pe fer oumem ditor kan ou pe tini sa. Ou pe fer oumem ditor. Ek deziem, ou namaz inn fini kase. Ou namaz inn fini kase. Kifer, bazan lor sa hadith la, ou'nn tom dan enn interdiksion. Ou bizin, non, ou kone interdiksion la, li pa sa for pou kas namaz la. Be, ou lespri inn fini ale, ou'nn zis pe fer laksion, ou pe zis, ki namaz ki ena aster? Ki namaz ki ena, exsepte se zis laksion? Se pou sa, dan lot hadith la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si enn parmi zot ena pou al twalet e namaz inn debout, ki li koumans pou al twalet avan. Zot, "إذا أراد أحدكم أن يذهب الخلاء وقامت الصلاة فليبدأ بالخلاء." فليبدأ. Ki li koumans par twalet la avan. Sa montre nou lanfaz ki ena pou ki kan mo pe debout devan Allah, fodre ki pena okenn kiksoz ki pe fatig mwa. Sa, sa ki ti avek nou pou azordi, ser frer e ser. E inshallah, kouma nou dir, lot semenn, inshallah, nou kontigne. E inshallah, li posib, pa neseserman, lot semenn, lefe ki zedi pou enn konze piblik, mo kapav tini zot enn tigit long. Lefe ki zedi pou enn konze piblik, inshallah, nou ti al enn tigit plis, afin ki nou resi kouver le size. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.